buona testa con la corona per quella corrente o con quella raggio quella è un raggio ma quella col raggio con c'ho un petto di un raggio si è adatto il mondo ma io dovevo in vita ma niente tutto questo è il passato mi faccio di potenza buono lo so ci dovessi dare bot perchè ci sanno andiamo a top andiamo a top e ha la testata e ora sta venendo a top andiamo a bot che palle ma che ti sa ma che gliel'hai detto ma non corre sciuppi mana lo vedi già sei a zero ricolla vai che palla vai tipo sprechi il 100% del mana per fare quella skill perchè la fai di nuovo? tipo il personaggio che spreca tutta la mana per ogni singola skill però quella skill è shotta no si shotta union eh oh se è shotta union vuol dire che hai già fatto puoi farmare vuol dire che puoi farmare vai avanti tu perché tu sei tank eccolo guarda quanti danni su di lei no andiamo via ho detto andiamo via tutto questo gli abbiamo fatto malissimo e l'unico che ci è rimasto male sei tu grazie me ne sono tankati io che ti aspettavi e mi cura io non ho bisogno di cosa anche se non usava flash e ci sono le persone tu direi non ci arrivo alla morte first blood non lo peccato in st merda un punto che almeno ci siamo fatti la first blood noise a la galaga la galaga la galaga alla teglia che non volevi prendere torno lo sai che sei morto vero cornuta Ah, usa le bozze, Nob Ma chi? Ah, sta camminando, Nob Ah, respira, Nob E ora non respira più Oh, ci vado da dietro, aspetta Eh, muoviti Lo scherzavo Basta addosso Ci sono addosso, ci sono addosso Non c'è stato bisogno del tuo aiuto Ma faccio leggermente male Ora posso fare questo Sì Faccio leggermente male Leggermente C'è già un più minion di te? Ah, no Come fai ad avere più minion di me? Così Come? Ah, ecco Già, ha sprecato un mordello di mana per curare se... Ma cosa fai? Hai lo scudo Guarda, ti posso venire a gankarare a te? Beh, non accadere Dai, ci sono davanti anche ora Hai ragione, sono senza mana Mi presti un po' del tuo No, ne ho poco pure io, non vedi Però vieni, vieni che ci ti faccio Sono senza mana, posso fare... Trescidio Nooo Tino Oh Maia, mi fai troppo maia, te lo fa male Mi ha mutato No Mio No, sono in moto Fermatelo Fermatelo Dani, aiutami Dani, aiutami Fatela, fatela E' qui tu Ma chi? Io l'ho lei Io l'ho lei Tutti e due No, che culo Oh, merda Oh, merda Aiutami Dani Eeeh E' una puttana Eeeh Eeeh Via, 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 via E ti copro Minchia, che culo Che culo Che culo Che culo Non sono vivo Che culo Siamo vivi, tutti e due Siamo vivi Balliamo La, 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 la Ci prova E viene a muore, lo savero Dai, vieni, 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 dai, vieni, vieni Vieni, vieni, vieni Caccio me il fiocan Caccio me il fiocan Caccio me il fiocan Eh, se c'è nemmeno se si fa double kill Se viene lui, se non ce lo killiamo Ma se io me ne vado Oh, merda Eeeh Eeeh Non so inà tanto Eeeh Come fai a fargli così poco la torre Report para per non averci aiutato No, per non aver caravato nemmeno le sedie A parte che era il jungler Vabbè Com'è che la torre è già così poco Perché Sirius Gameplank veglia su di noi No, no, a parte gli scherzi Perché che si è così poco Sotto poco, per cazzo Perché è litigata con Sirius Gameplank Why? Non spendere tempo e aiutami Ma io prima non mi ero fatto una kill, scusa No Me ne sono fatte tutte e tre io le kill Ah, bene Ha messo una ward Fammi capire, le mette lui le ward No, le ha messa lei la ward Ho visto la linea La lignetta ho visto Ragazzi una cosa ho trovato Un mio carissimo amico Che ci fa lo sfondo per il canale Dovete dirmi semplicemente che colore preferite Tra verde, giallo o blu Credo che il blu sia più appropriato Perché il blu sia più appropriato Sentito torta? Blu Ma perché? Perché tuo amico si chiama torta? Perché tuo amico si chiama torta? Perché è un pancake No, vabbè, il suo amico è torta Però io lo chiamo torta Perché fa figo Ma posso fare una domanda? Perché tu sei torta Esatto, io sto parlando con tutti quanti Contemporaneamente e appassionatamente Quindi, ciao tu Ciao, non so Ciao, non so Non so, non so Non so, non so Non so, non so Non so, non so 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 Sì Aspetta il secondo solo Ok Ragazzi Ma già un attimo è indeterminato Un attimo di secondo quanto Si dice sarà Sì, sarà stato un attimo di secondo Comunque In pratica Vedi che ho guardato Non so Sì Comunque Vabbè lasciamo stare Ali posso dire una cosa Ali posso dire una cosa Dimmi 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 Scherzi Hai detto a Schi di seguire questo canale un giorno o qualche cosa No Ma meno male No Perché sto registrando di nascosto però non lo dire agli altri No Che c'è di merda Sì Non lo so Parlemo una sera una chi lì o no? Va bene C'è torno Faccio contatto Per farvi vedere Che ne pensate Ora sì Ciao ciao Addio E io mi sto curando problemi Ti ha bisogno quel raccollo E almeno tu però devi ricollare Ma io devo ricollare perché io il mana lo devo recuperare E la vita non sono overpower come te Va bene? Va bene? È giusto? Ammettero che tutte le kille che ti sei fatto le fatte grazie Non vediamo Non è che sono tanto OP Sono tutti a D Quindi questo non è che mi serve Questo però si mi serve Va bene ma tu non ti devi tancare No vabbè uno Ci sono Dove ha capito? Sono tutti oggetti Da danno E uno di me lo faccio Non te lo fai Lui fa te No vedi te l'ho detto Sei nobba C'è una nabba Ci muore Ci muore che oggetti ti devo comprare No No Vabbè ma almeno so la cara Me la dovrei fare No se ne è già andato Soraka Io dico soraka non lui Soltoli addosso Soltoli addosso Ok oggi ti devo comprarmi E' una warlock Sicuramente Fina te la fai meglio La warlock Di cosa è la warlock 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 sia Non c'erano bannate come oggetti Oh merda ne come oggetti Ecco No ma lo sai che banneranno Ancuni oggetti Sono la season 2 Tipo Allora bannano Credo la forza e la natura No perché? Che aveva di strano? Bannano la glock and dagger E' un oggetto che aumenta i danni critici Però no Non lo uso quasi nessuno Anzi non lo usa nessuno Andiamoci così Dove sei andato? Non lo devo incantare E io volevo un gatto nero E invece di che colore ce l'hai? Arancione Con delle sfumature verdi e dei piti marroni No è un gatto di merro Violenza orale sui gatti Che poi a dirlo fa tipo senso Questa cosa fa senso a dirlo Ok tu che vuoi fai senso No fai senso No non fai senso E' un maltrattamento orale Fa senso questa parola Lol Ah questa parola Ah verbale volevo dire Verbale No Ah c'è una ward Pure ne hanno visto perché attaccavo i minion No c'è una ward Fidati No bo colpa Mamma mia che si è fatto sia Katarina che Lissi Ma non possiamo lasciarla La nostra torre cade con uno spunto E infatti E i torresi E' come un fratello per me Prego per me Ma perchè mi silenzia Cos'ho detto di male Perché la sto offendendo verbalmente che mi silenzia Che devi stare ziii Tu devi stare ziii Quanto si è l'incitazione Quanto si è l'incitazione No flash Pezza di merda Ahiam Ma si è l'incitazione Tipo per quanto continueremo questo balletto Ma tu Balletto Che ti sta ballando Che ti sta ballando donna Perchè balla Non è che balla Stando fermo Così si balla No ma Kha'Zix sembra un maniaco Quando fa così Ehi I maniaci con L'impermeabile Fanno Ehi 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 Oh Minchia la raggata Oh yeah Oh ma faccio zitto Oh my fucking god Ma così non andremo da nessuna parte Vai Ehi Che tu dove vuoi andare Non ho capito Tu Allora Hai visto la cosa so fare Guarda guarda Fa così Tu La cosa so fare No Ok Sei figo Ehm A me cosa è figo Sì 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 Uuuh No aspetta Mi ha mancato due Si può Poké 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 Dove sono Se comprivi una mezza vuota Magari se ci facevamo un'idea intera Ma io non Ma vai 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 Do so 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 Il mio era scaduto Questo è il problema E mi ha continuato Do so Do so Do so Do so Do so Vabbè facciamo Tawed Do so Do so Do so Do so Do so Pramassiaaaaaa! Uscito! Perchè via? Ah vero! Ma perchè mi ha preso di mira a me? Ce li facciamo, ce li facciamo! No, no, scherzavo! Non c'è la torre! Io me ne vado! Non so te, ma io me ne vado! Lì mi può killare, scappiamo! Oh babbia, tu ci scherzi! No, tu ci scherzi! Non, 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 non! Possession for ambush! Ok, fatemi la torre! Mi è prodi! Tu che stai facendo? Cioè, con tutta quella vita! Eh, mi fa uccidere! Certo! Ho la warmog! Ma para, ma dillo che stai morendo! Parla, animati! Vivi vici! Fira da voi! Ah! Respira! Respira! Sono morto! Ma, ma dai! Ciao! Ciao amico! Salta gli addosso! Salta gli addosso! Salta gli addosso, torna! Tallo stila! Io te l'avevo avvertito! Non so tu, ma ho bisogno di aiuto qua sotto! Ah, non so tu, ma io sono Coldlight! Eh, sì, eh! Cerca di saltare in aria come Pantheon fino qua giù! Eh, eh! Eh, eh! Eh, eh! Come una farfalla! Totoro! E poi la prendi il telefono! Non ho preso nessun telefono! Troppi, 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 troppi! Oh, cazzo! Addio, sciocchi! Dov'è? Dov'è te la mia! Non ho spostato! No! apriamare con la gente e voglia di fare la nuova bello e che sarebbe da serios che è perché è usato la troppo e che la è crescita questa è la trottola agisce di sua volontà e sapeva che che catarina è la blanca capito inizio non posso inserire per te di una catarina la moglie e marito non essere o merda o no e fallo venire a fare ssd e giselle e giselle ci sono abbassando da coppia scopo scuola e che vorrei scuola io ti o non mi fanno niente pelli indesprim e qui perché si vuole non sempre farà meno l'ho capito perché senti il più non boccia da 8 0 con 8 0 credo che sia scherzando ma forse secondo me qualcuno che sta affidando qualcuno sta affidando 3x3 9 e c'è un 3x3 quale 9 non alberta fai perchè l'hai fatto nè in quelli st il a tutti i miei ma non so si è stato subito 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 Siete tutti e due mutati OI Ciao Prame page Fai a torre AMG AMG E' una patata Questo mi potrebbe servire però eh Oh non ti dico Una partita C'era proprio a vivere Guarda accendilo il cerchio Di Nasus Di Carthus Ti salvano Tornuti Non ne ho idea Non oggi Mamma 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 Non ci saluterai No E' mia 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 E' per Te la sei fatta perché Il game plan ti ha voluto così Oh ma andate che addosso Sei tu il tank Sei tu che ti devi buttare Come una patata Eh se voglio Andate addosso Tu ti devi tancare Quella merda di torre Andr Perché Loro sono Nob Può essere Oh Perché io sono Goal Aia Mi hai fatto Nob Nob Come che me lo siamo fatto io Nob E' morto E' schifo No non te la fai Non te la fai Non te la fai Sei morto Non lo so Nel mio meglio Forse mi credeva morto Forse mi credeva che fossi morto Non lo so Non lo so Sicuro Sempre così Capita Quindi volta tutti Anche con le critiche Una è morta E vai via No ma ho tutto Un'invisibilità Per scappare Può essere Allora sono A me E la società A me Guarda quanta vita Allora Questo non c'è Però se vendo questo Ci arrivo E poi Mi conviene Comprare Un'infinity age Con Kha'Zix Ma stai zerto E io non posso usare Lo sbarato a cacchio Io ci faccio già qua Ma dovrei aiutare quello là Dove è in movimento Dove è in movimento Noobs Allora dice Sette contro una Noobs No lo sta dicendo a me E allora perché L'ha sentito in sette totale Speeo No Da mafia Bra mafia E qui tu Ma io con la cufa No sorrender No sorrender No Non te lo permetterò Sono sorrendati Vabbè Vabbè Eh vabbè Una partita È troppo forte Cioè avere un gare in squadra Vuol dire vincere la partita Eh Però abbiamo fatto schifo ragazzi Abbiamo fatto schifo Punteggi di merda Che abbiamo fatto Comunque Tipo 12-0 Dai Kifo Da quando si fanno questi punteggi di merda Una volta sì che eravamo Ci siamo Arrugginiti Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti